Te mau Pātereareha e te mau Perofeta, i te pene 3, te tāmataraʻa e te toparaʻa. E nō te mea hoʻi, ʻaita tāna e rāveʻa faʻahou nō te faʻatupuraʻa i tāna ʻaroraʻa i roto i te raʻi, ʻua ʻitehia e Tātane te hōʻē tahua ʻāpī nō te tāmōraʻa i tāna pātoʻiraʻa i te Atua, e ʻua faʻaoti ihora i roto iāna, e haere ʻoia e faʻaʻino i te oraraʻa o te taʻata. Nō te mea terā oraraʻa ʻoaʻoa e orahia ra e te nūnaʻa taʻata mātāmua i Pāraitio i ʻĒtene, ʻua riro ei haʻamanaʻoraʻa mai iāna i terā atoʻa oraraʻa faʻahiahia i ora atoʻahia na e ana, e i teie taime nei, tei muri tōna parau. E nō tōna ʻinoʻino rahi, ʻua faʻaoti ihora e tūraʻi ia rāua i te ʻore atoʻa ra e auraro i te ture a te Atua. E i te reira taime, ʻua topa atoʻa mai niʻa iho ia rāua te faʻautuʻaraʻa o te hara. E nō te tauʻaraʻahia e ana teie fā, ʻua faʻaoti ihora e taui tō rāua here i tō rāua Atua, nā roto i te ʻore e tiʻaturi faʻahou iāna. E tā rāua mau hīmene ʻoaʻoa, ʻia monohia atu ia e te tahi mau manaʻo pātoʻitoʻiraʻa i terā ʻo tei poiete ia rāua. E nā roto i teie arataʻiraʻa nei, i roto i tōna manaʻoraʻa, eʻita ʻoia e tuʻu noa ia rāua i roto i te fifi e orahia ra e ana, e tuʻu atoʻa mai rā ʻoia i te faʻaʻinoraʻa i niʻa iho i te Atua, e te peʻapeʻa rahi i roto i te raʻi. Terā rā nō tō tātou nā metua mātāmua, ʻaita roa ia i vaiiho ʻinohia aʻe i roto i te pōiri, nō te ʻati rahi e vai mai nei i niʻa iho ia rāua. ʻUa tonohia mai e te tahi mau veʻa nō te raʻi mai, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia rāua te ʻāʻamu nō te hiʻaraʻa o Tātane, e te hohora atoʻa mai mua ia rāua tāna mau ʻōpuaraʻa nō te vāvāhi ia rāua. Mā te faʻataʻa-maitaʻi-raʻa mai i roto i tōna taʻatoʻaraʻa te faʻatereraʻa a te Atua, ʻo tā te ariʻi nō te ʻino e tāmata nei i te faʻatahuri. E nō tō rātou anaʻe ia ʻoreraʻa e auraro i te mau faʻatureraʻa tiʻa a te Atua, te faʻatiʻaraʻa ia te mau veʻa nō te raʻi mai, i topa ʻo Tātane e tāna nuʻu tamaʻi. Nō reira e tāpaʻo haʻapāpūraʻa teie nō tātou, te faufaʻaraʻa nō te faʻahanahanaraʻahia teie ture nei. Te rāveʻa hōʻē roa ra hoʻi e tiʻahia ai i te faʻaʻohu-maitaʻi-raʻa te ora i roto i te ʻunivera. E te ture a te Atua, haʻapāpūraʻa hoʻi nō tōna hinaʻaro, e faʻaʻite-atoʻa-raʻa hoʻi nō tōna huru, tōna paʻari, e tōna here Atua, e mea moʻa ia mai te Atua atoʻa i moʻa. E nō te ʻohu-maitaʻi-raʻa ia te taʻatoʻaraʻa o tāna poieteraʻa, e au te hōʻē tūʻati-maitaʻi-raʻa i roto i te ture nei, e te taʻatoʻaraʻa o tāna poieteraʻa, te mau mea ora, e te mau mea ʻaita e ora. E ʻaita roa te Atua i tuʻu noa mai te mau mea ora, e te māramarama i roto ia rātou. ʻUa tuʻu atoʻa mai rā, nō te ʻohu-maitaʻi-raʻa teie nātura nei, te tahi mau faʻatureraʻa tāmau, ʻo tei ʻore roa e nehenehe e ʻōfati-riʻi-noa-hia aʻe. I te taime ia, teie te nātura nei i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te mau faʻatureraʻa o te nātura. Hōʻē anaʻe rā, i roto i te mau mea ora atoʻa, ʻoia hoʻi te taʻata, hōroʻahia mai nōna te ture morare. ʻOia mau fāriʻi ʻoia mai ʻō mai te Atua ra te fānaʻo nō te māramarama i te mau tītauraʻa atoʻa a tāna ture. Mā te fāriʻiraʻa te tanoraʻa o te ture nei, e tae atu i tōna maitaʻiraʻa i tiʻahia ai te tītauraʻa moʻa nei. E te tumu teie te Atua i tītau mai ai iāna i te oraraʻa i roto i te ture. E mea i tiora-atoʻa-hia mai nei e te mau merahi, e tuʻuhia te nūnaʻa taʻata mātāmua i roto i te ʻō i ʻĒtene, i mua i te tāmataraʻa o tei tītau ia rāua i te māʻitiraʻa, i te auraroraʻa, e te tāmōraʻa i te ora, e ʻaore rā, i te ʻoreraʻa e auraro, e te fāriʻiraʻa i te pohe. E nō rātou ia ʻo tei ʻore e fāriʻi e auraro i tāna mau tītauraʻa. Nō teie mana, ʻo tei ʻore e faʻaherehere i te mau merahi, eʻita atoʻa ʻoia e faʻaherehere i te taʻata. Te mau ʻōfatiraʻa ture atoʻa ia e haʻafifi i te faturaʻa i te mau tauʻahoraʻa a te Atua, mā te hutiraʻa mai i niʻa iho ia rātou te peʻapeʻa e te pau. ʻUa haere mai te mau merahi e faʻaara ia ʻĀtamu e Eva i te mau herepata atoʻa ʻo tā Tātane i faʻaineine. I tō rātou reo, e au ʻōrua ʻia ara maite i tāna mau ʻimiraʻa atoʻa nō te faʻaheʻeraʻa ia ʻōrua, nō te mea, e ʻore roa ʻoia e faʻaea i te roaraʻa rā i tō ʻōrua tāmauraʻa i te auraroraʻa, e ʻore roa e tauʻahia i te faʻahema i te faʻaʻinoraʻa ia ʻōrua. Nō te mea ʻahani, e au, e tonohia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau merahi o te raʻi, nō te pārururaʻa ia ʻōrua. E i te taime ʻo ʻōrua e pātoʻi pāpū ai, mā te tutuʻu ʻore i tāna mau pereraʻa mātāmua, e vai tāmau mai te pārururaʻa a te mau veʻa o te raʻi i niʻa ia ʻōrua. Terā rā, mai te peu noa atu, nō te hōʻē taime noa, ʻua hema ʻōrua, tō ʻōrua nātura iho, e ʻino roa ia, e ʻaita roa e pūai faʻahou i roto ia ʻōrua, e tae atoʻa atu i te hinaʻaroraʻa i te pātoʻiraʻa atu ia Tātane. E te ʻōpaniraʻa i te ʻoreraʻa e ʻamu i tō te rāʻau o te māramarama, ʻua riro ia ei tāmataraʻa i te auraroraʻa nō te nūnaʻa taʻata mātāmua, mā te haʻapāpūraʻa i tō rāua hereraʻa i tō rāua Atua. Teie anaʻe te ʻōpaniraʻa i tuʻuhia mai niʻa iho ia rāua, ʻāreʻa rā nō te taʻatoʻaraʻa i roto i te Parataito nei, nā rāua ia. Terā rā, i teie noa hōʻēraʻa pātoʻiraʻa i te auraro, ʻua ravaʻi roa ia nō te tuʻuraʻa ia rāua i raro aʻe i te faʻautuʻaraʻa o te hara. Nō reira, ʻaita i fāriʻihia e Tātane i te haere tāmauraʻa mai, e faʻahei mai ia rāua nā roto i tāna mau pereraʻa rau, i te ʻāvae anaʻe o te rāʻau nei, e tiʻa iāna i te tāmataraʻa ia rāua. E te tumu teie rāua i faʻaarahia mai ai, i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau tītauraʻa atoʻa a te Atua, ʻo tāna hoʻi manaʻo, e mea maitaʻi ia ʻite rāua. E nō te manuiaraʻa ia o tāna ʻōpuaraʻa, ʻua faʻaoti ihora ʻo Tātane e faʻahuru i tōna hiʻoraʻa, mā te raveraʻa mai te hōʻē hōhoʻa e manuiahia ai ʻoia i roto i tāna tautoʻoraʻa. ʻUa rave mai ra i te hōhoʻa o te ʻōfī. Nō te mea teie ʻanimara nei, te hōʻē o te mau ʻanimara māramarama roa aʻe, e haviti roa aʻe i roto i te poieteraʻa a te Atua. I te ʻōmuaraʻa, e pererau atoʻa tōna, e i te taime ʻoia e mārerē nā te reva, ʻua riro mai ei taoʻa ʻanaʻana, ei faito noa i tō te ʻauro tāmāhia, i tōna ʻiteraʻahia atu i te tārere-noa-raʻa mai i niʻa i te rāʻau i ʻōpanihia, ʻo tei ʻī hoʻi i te mau māʻa hiʻoraʻa monamona. E ō mai te māereraʻa e te faʻahiahia-atoʻa-raʻa i roto i te huru nei, i roto i teie ō nō te hau, te tāpuniraʻa, te vāvāhi, i roto i te tīaʻiraʻa i te pau iāna. E ʻua faʻaara ʻē ana mai te mau merahi ia Eva, te ʻati e maumau mai ra iāna, i te taime noa atu ʻoia, i roto i tāna rohiraʻa i te mau mana tātaʻitahi, e faʻatae mai ai iāna i tāna tāne. E i tō rātou ia reo, ʻia vai ʻoe i tōna pae, e ʻite riʻi mai ia te tāmataraʻa i te ʻohiparaʻa mai i niʻa iho ia ʻoe, i te taime ʻoe e vai ai e ʻoe anaʻe. ʻIa tae ra i te hōʻē taime, tei ʻoia, ʻua moʻe te feruriraʻa i roto i te mau ʻohipa tāna e raverave haere noa ra. ʻUa ātea atu ra ʻoia i tāna tāne, mā te ʻore ʻoia e ʻite noa aʻe. E tae roa atu ra i te taime, i reira tōna māramaramaraʻa, e ʻoia anaʻe, ʻua ō mai ra te mataʻu i roto iāna. Terā rā, ʻaita e maoro roa nō te tātahiraʻa i te mataʻu nei, ʻua nā ʻō ihora i roto iāna, ʻaita e peʻapeʻa. ʻUa ravaʻi au i te paʻari nō te ʻiteraʻa e ʻino terā, e te pātoʻiraʻa atu. I te reira taime, ʻua moʻe-roa-hia te mau faʻaararaʻa a te merahi, e ʻaita e maoro roa. Tei ʻoia e tiʻa atu nei i mua i te rāʻau i ʻōpanihia. ʻO tāna hoʻi te taime mātāmua i mātaʻitaʻi i roto i te hōʻē huru ʻānoʻi noa te māere e te faʻahiahiaraʻa, i mua i te mau māʻa nehenehe mau, ʻua ui ihora i roto iāna, e aha mau nei te tumu te Atua i ʻōpani ai ʻia ʻamu i teie māʻa? E te mau ā te taime ʻo tā te faʻahei mai māʻiti nō te faʻaʻiteraʻa mai iāna. E nō te mea hoʻi, tē māramarama ra ʻoia i te mau uiraʻa e ʻahu noa ra i roto i te upoʻo o Eva, teie tāna e parau atu i te vahine. ʻAhani, ʻua parau momo ānei te Atua, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i te mau māʻa nō te hōʻē noa aʻe rāʻau i roto i te ao nei? E i tōna ia faʻaroʻoraʻa i teie reo, mai te hōʻē pāhonoraʻa i te mau manaʻo e vai ra i roto iāna, ʻua māere ihora ʻo Eva, e ʻua haʻamata atoʻa i te mataʻu. I te reira taime faʻaroʻo-faʻahou-raʻahia te hōʻē reo, navenave te marū rahi, ʻoia hoʻi ïa te ʻōfī teie e ʻārue nei, te ʻieʻie, e te nehenehe nō te tarairaʻa o te vahine tā ʻĀtamu. E teie taʻiraʻa reo nei, ʻaita roa atu ïa i haʻapeʻapeʻa ia Eva, ʻua faʻateitei ra i tōna ʻāʻau. I te reira taime, ʻaita i hōroʻa faʻahou, ʻua faʻaea mai ra rā, nō tōna faʻahiahia rahi i te faʻaroʻoraʻa i te ʻōfī, i te paraparauraʻa mai iāna. ʻĀhani paʻi ʻo Tātane i rave mai te hōʻē ʻoaʻoa, ei faito nō tō te mau merahi. Pēnei paʻi ʻo Eva i te horo, nō te mataʻu, i mua ra i te ʻōfī, ʻaita hōʻē noa aʻe manaʻo i ō mai roto iāna, i te nāʻōraʻa ē, e te ʻanimara, ʻo tāna e haʻamata nei i te au, e ʻere ānei te hōʻē mōihaʻa, nā terā merahi i tiʻavaruhia mai, mai niʻa mai i te raʻi. E i mua i te uiraʻa, feruri maitaʻihia mai te faʻahema, teie tā Eva e pāhono atu. E ʻamu māua i tō te mau rāʻau atoʻa o te ō nei, maori rā, ʻo tō taua rāʻau i rōpū i te ō nei, ʻua parau mai te Atua ē, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i tō reira, ʻeiaha ïa ʻōrua e rave noa atu, ʻa pohe ʻōrua. ʻUa parau mai ra taua ʻōfī ra i te vahine, e ʻore roa ʻōrua e pohe. ʻUa ʻite hoʻi te Atua ē, e ʻua ʻamu anaʻe ʻōrua i tō reira, e ʻaraʻara ïa tō ʻōrua mata, e e riro ʻōrua mai te Atua ra te huru, i te ʻite i te maitaʻi e te ʻino. Tenete pene 3, mai te ʻīrava 2 haere mai te ʻīrava 5. E teie te faʻahema, e tuʻu nei i roto iāna teie tiʻaturiraʻa, i te taime rāua e ʻamu ai i te māʻa ʻōpanihia. ʻŌna e tāna tāne, e taʻuhia e rāua terā faito māramaramaraʻa i niʻa i tō rāua. E i reira e matara mai i mua ia rāua te tahi mau māramarama ʻāpī. ʻOia atoʻa nōna iho nō te ʻōfī, nā roto i tōna ʻamuraʻa i te māʻa nei, ʻua taʻu atoʻahia e ana i te parau atoʻa ra. I reira tōna haʻavareraʻa atu, e ʻua ʻōpani ʻo Iehova iā ʻōrua i te ʻamuraʻa i te māʻa. Nō te mea noa ïa, ʻaita roa ʻoia e hinaʻaro ia ʻōrua ʻia haere atoʻa mai i niʻa i tōna faito. Nō te mea e maitaʻi teie e vai ra i roto i te mau māʻa o teie rāʻau, ʻo tei hōroʻa ia ʻōrua te hōʻē paʻari hau atu ā. E te tumu teie ʻoia i ʻōpani roa ai i te tororaʻa atu i te rima i te ʻamuraʻa. E i roto ïa i te hōʻē huru hunahuna riʻi, teie te faʻahema e tuʻu atoʻa atu nei i roto i tōna feruriraʻa, e ʻore roa te Atua e faʻatupu i tāna faʻautuʻaraʻa. ʻO tā te Atua noa rā e tītau mai nei i te haʻamataʻuraʻa ïa iāna, mā te pūʻoi atoʻaraʻa mai, nā hea ʻōrua e nehenehe ai e pohe? ʻAita ānei ʻōrua i ʻamu i te māʻa nō te rāʻau o te ora? ʻOia mau, ʻua hinaʻaro noa te Atua e ʻōpani ʻōrua i te tauʻaraʻahia terā faito i niʻa atu, i reira hoʻi ʻōrua e fāriʻi atoʻa ai i te hōʻē ʻoaʻoaraʻa rahi atu ā. E mai iā Atamu mai ïa, e tae roa mai i te mahana o tātou nei, te mau rāveʻa e faʻaʻohipahia nei Tātane, ʻaita riʻi noa i taui. ʻUa tūraʻi te taʻata i te faʻataeraʻa mai iāna i te here o tōna Atua, mā te ʻoreraʻa e tiʻaturi roa i tōna paʻari. E ʻua ʻimi tuʻutuʻu ʻore i te tuʻuraʻa i roto ia rātou te hōʻē vārua tītorotoro, faʻatura ʻore, te hōʻē hiaʻai tano ʻore, te manaʻonaʻo i te hinaʻaroraʻa e tomo roa i roto i te mau mea moʻe o te paʻari e te mana o te Atua. E nā roto i te hinaʻaroraʻa e tuatāpapa i te mau mea atoʻa i ʻōpanihia mai e te Atua. Rave rahi teie ʻo tei nā pīhaʻi iho noa atu i te mau parau mau i faʻaʻitehia mai, ʻo tei hōroʻa hoʻi i te ora. ʻUa tūraʻi ʻo Tātane i te taʻata i te ʻoreraʻa e faʻaroʻo, mā te parauraʻa atu iāna, terā vāhi ʻōpanihia iā ʻoe i te haereraʻa, i reira e tauʻahia e ʻoe te tahi mau mea huna faʻahiahia mau. E nō te mea hoʻi, ʻua moʻe roa rātou i roto i tō rātou arataʻiraʻa manaʻo, nō te hinaʻaroraʻa e nuʻu atu ā i mua, ʻua haere ïa rātou nā niʻa i te mau ture a te Atua, e ʻua tuʻu i tō rātou ʻāvae i niʻa i te ʻēʻa, e ʻāfaʻi rātou i roto i te ʻino e te pohe. I teie nau taʻata, Fatu faʻatere i te ʻĒtene, teie ʻo Tātane e tuʻu atu nei i roto i tō rāua feruriraʻa, e tauʻahia e rāua te maitaʻi, nā roto i te ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua. ʻAita ānei te huru feruriraʻa manaʻo e faʻaroʻo-atoʻa-hia nei i teie mahana? Nō te mea e rave rahi tē faʻahua nei, nō te ʻaʻanoraʻa o tō rātou feruriraʻa, e te tiʻamāraʻa e orahia ra e rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E mā te faʻaʻoʻotoʻaraʻa mai rā te vavaraʻa o te arataʻiraʻa manaʻo o te feiā atoʻa e auraro i te ture a te Atua. Mai iā Tātane hoʻi i faʻahua ana ē ʻua maitaʻi ʻoia nā roto i te ʻamuraʻa i te māʻa i ʻōpanihia. Terā rā, ʻua faʻaitoito ʻoia i te hunaraʻa, e nō te tumu nei hoʻi, ʻua tiʻavaruhia mai ʻoia mai roto mai te raʻi. E i terā taime, tei ʻoia i roto roa i te hunaraʻa o te hara, e tei roto i te hōʻē oraraʻa peʻapeʻa mau, ʻoia mau ʻua huna ʻoia i tōna oraraʻa fifi, nō tōna noa hinaʻaro i te hutiraʻa i te taʻata nā muri iāna. ʻOia atoʻa ia i teie mahana nei. Tei atoʻa te taʻata e ʻaita tāna i tiʻaturiraʻa, e huna atoʻa nei i tōna hōhoʻa mau. Tāna mau faʻahuaraʻa i te tītauraʻa i te oraraʻa moʻa, ʻua faʻariro ia iāna i mea ataata mau. Nō te mea tei ʻō ia e rave nei te ʻohipa a Tātane, mā te tūraʻiraʻa i tōna taʻata tupu i te nā reira atoʻa ra, e te huru arataʻiraʻa nei, nō tōna ia pohe mure ʻore. ʻĀreʻa nō Eva, ʻua tiʻaturi ia mā tōna ʻāʻau atoʻa i te parau a Rutifero, e i ʻō nei ʻoia i te fifiraʻa. ʻUa topa ʻo Eva, nō te mea noa iho ia, ʻua ʻerehia ʻoia i te tiʻaturiraʻa i te parau a te Atua. Nō reira, ʻia tae i te mahana haʻavāraʻa, eʻita roa te taʻata e haʻavāhia nō te mea ʻua tiʻaturi i te haʻavare. E faʻahapahia rā ʻoia nō tōna feʻaʻaraʻa te manaʻo i niʻa i te parau mau, e ʻaita roa i ʻimi i te māramarama i te parau nei. Nō reira nō tātou nei, e faʻaitoito anaʻe mā te tuʻuraʻa i te taʻatoʻaraʻa o tō tātou ʻāʻau i roto i te ʻimiraʻa i te parau mau nei. Nō te mea te mau hiʻoraʻa e hōroʻahia mai ra i roto i te parau a te Atua, te faʻahoʻe roa nō te faʻaararaʻa ia tātou, te haʻapiʻiraʻa e te pārururaʻa ia tātou i te mau faʻahemaraʻa. I te haʻafaufaʻa-ʻore-raʻa i te parau nei, te haere-tiʻa-raʻa ia i te pohe. Nō te mea e pāpū ia tātou, te mau manaʻo atoʻa e te mau ʻohipa atoʻa e haere mai e pātoʻi i te parau nei, nō ʻō anaʻe mai ia Tātane ra. E noa atu, nā roto i tāna mau haʻavareraʻa, tei ʻō ia e parau mai nei ē, e ʻere roa atu. ʻIa vai ara rā tātou, nō te mea noa ia, ʻaita roa e hopeʻaraʻa maitaʻi i roto i te turituriraʻa i terā Atua mana hope. E ʻua rave mai ra te ʻōfī i te hōʻē māʻa nō niʻa i te tumu i ʻōpanihia, tuʻu atu ra i roto i te rima o Eva. E ʻua fāriʻi, mā te vairaʻa ra i roto iāna, te manaʻo pātoʻi. E i te reira taime tō te faʻahema faʻahaʻamanaʻoraʻa mai iāna te parau tāna i parau na. ʻŌpani te Atua ʻia toro i te rima, e riro ʻoe i te pohe. E nō te mea hoʻi, ʻaita hōʻē ʻohipa i tupu i tōna tāpeʻaraʻa mai niʻa iho i tōna rima, teie māʻa i ʻōpanihia, ʻua hōroʻa mai ra te reira iāna i te hōʻē itoito ʻāpī. I tōna ʻiteraʻa ē, teie māʻa nei, mea au ʻia ʻamu, nehenehe atoʻa hoʻi te hiʻoraʻa, e nō te mea hoʻi, e hōroʻa ʻoia i te māramarama hau atu ā, ʻua ʻamu ihora. ʻOia mau, mea monamona mau ā i te vaha. Mai te mea rā i terā taime, tei ʻoia e ʻite nei i te hōʻē pūai ʻāpī i roto iāna, e ʻua manaʻo ihora ē, tei ʻoia e haere atu nei i niʻa i te hōʻē vāhi teitei atu ā, te vāhi peʻapeʻaraʻa nōna. E nō te mea hoʻi, ʻua faʻaroʻo ʻore ʻoia, e riro mai ia ʻoia i roto i te rima o Tātane, e mauhaʻa nō tōna iho pohe, e nō tāna tāne. I roto i te hōʻē huru māuruururaʻa māere mau, tei ʻoia e haere atu nei e fārerei ia ʻĀtamu, nō te faʻatiʻaraʻa atu iāna te ʻohipa i tupu aʻenei. I te reira taime, ʻua tau ʻoiʻoi noa mai ra te hōʻē peʻapeʻa rahi, ʻānoʻihia e te māere e te mataʻu, i niʻa i te mata o ʻĀtamu. E ʻua parau atu ra i tāna vahine, terā ʻōfī māere mau tā ʻoe i ʻite, ʻo terā ia ʻenemi i faʻaarahia mai tāua i te vai-ara-raʻa. I au ia i te ture a te Atua, e pohe ʻoe. I pāhonoraʻa nā Eva i te manaʻonaʻoraʻa o tāna tāne, ʻua parau atu ra iāna e ʻamu. Mā te faʻahiti atoʻa ra i te parau i tuʻuhia mai te ʻōfī i roto iāna, e ʻore roa ʻōrua e pohe. E parau mau paʻi teie, te reo ia o Eva. Nō te mea nōʻu nei, ʻaita roa atu ʻua ʻite nei niʻa iho i tōʻu tino te hōʻē tāpaʻo nō te māuruuru-ʻore-raʻa a te Atua. ʻAita roa atu, te hōʻē rā ʻohipa hau tāʻu e ʻite nei i roto iāʻu, ʻo tāʻu e manaʻo nei, ʻo te oraraʻa ʻāpī teie e haʻamata nei, ʻaita fāito noa i tō terā mau veʻa nō te raʻi mai. I te reira taime, ʻua māramarama ihora ʻo ʻĀtamu, e ʻua ʻōfati tāna vahine i te ture a te Atua, mā te tuʻuraʻa i raro aʻe i te ʻāvae, te pāruru hōʻē roa ra, ʻo tei tuʻuhia mai i mua ia rāua, nō te tāmataraʻa i tō rāua haʻapaʻo maitaʻi e tō rāua here. I terā taime ʻua tupu te hōʻē ʻaroraʻa rahi mau i roto iāna. ʻUa peʻapeʻa i tōna ʻiteraʻa, e ʻua riro mau ʻo Eva ei tūtia nā te faʻahema. Teie nei rā, ʻua ravehia te ʻohipa i ʻōpanihia. I iāna, ʻia faʻataʻa ʻē iāna i teie, ʻo tei riro na hoʻi ei ʻoaʻoaraʻa nōna, nā hea ʻoia i terā taime. ʻOia mau e Atamu, ʻua ʻoaʻoa ana ʻoe i te ʻonoraʻa mai te Atua i tō ʻoe pae, e tae atoʻa atu i tāna mau merahi. ʻUa mātaʻitaʻi ʻoe i te anaana o te mana poiete. E ʻua ʻite maitaʻi te anaanahiraʻa faʻahiahia, e tīaʻi mai ra i tā ʻoe huaʻai, mai te peu e vai tāmau ʻoia i roto i te auraroraʻa. E te mau maitaʻi nei rā, te mau fānaʻo i hōroʻahia mai, teie ia e moʻe roa nei e ʻoe, nō tō ʻoe noa mataʻu rahi, ʻia moʻe tō ʻoe ʻāpiti. ʻOia mau, tōna here ia Eva, teie i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa i terā taime. ʻUa nā niʻa aʻe i tāna haʻamāuruururaʻa, e tae atoʻa atu i tāna auraroraʻa i terā ʻo tei poiete iāna. E ʻere ānei teie e tuhaʻa nō tōʻu nei tino, e tiʻahia ānei iāʻu i te faʻaʻoromaʻiraʻa, i te manaʻoraʻa ē, e moʻe ʻoia iāʻu, e ʻaita roa atu rā i ō riʻi noa mai roto i tōna feruriraʻa. E te mana hope nei, ʻo tei huti mai iāna, mai roto mai te repo fenua, ʻo tei faʻariro mai iāna ei taʻata ora, iʻeʻiʻe mau, e nā roto i tōna here, ʻua hōroʻa mai nōna teie ʻāpiti, e tiʻatoʻahia iāna i te mono atoʻaraʻa mai, ʻua faʻaoti ihora e amo atoʻa i te utuʻa, e tiʻa mai ra i tāna vahine. Mai te peu e pohe ʻoia, e pohe atoʻa ʻōna muri iāna. Pēneiaʻe paha te manaʻo ia ʻo tei ō mai roto iāna, te parau i faʻahitihia e tei ʻōfī paʻari nei i te tano, nō te mea tei ō Eva i mua iāna, i roto noa i terā huru nehenehe. E ʻia hiʻohia atu, mai terā noa iho ā huru i ora noa hia mai na, e i teie taime nei hoʻi, ʻua rahi atu ā tāna hereraʻa i tāna tāne, mai tāna i ʻore i ora mai na, ʻaita hōʻē tāpaʻo nō te pohe i fā mai niʻa i tōna mata. ʻUa faʻaoti ihora ʻo Atamu e tiʻa atoʻa atu i mua i te hopeʻaraʻa, nō te ʻohipa i ravehia e tāna vahine. ʻUa rave mai ra i te māʻa, e ʻua ʻamu atoʻa atu ra. E i muri aʻe i tōna ʻamuraʻa, ʻua manaʻo atoʻa i te taime mātāmua, e tei atoʻa ʻoia e taʻuma atu nei i roto i te hōʻē ao teitei atu ā, eʻita rā e maoro roa e hoʻi mai roto i tōna feruriraʻa te hara o tā rāua i rave aʻe nei. E ʻo tei tuʻu iāna i roto i te hōʻē mataʻu rahi, e tei rave faʻaʻati mai ra ia rāua, ʻo tei riro noa na hoʻi e mea haumārū. Mai te mea atu ra i terā taime, ʻua riro ei mea toʻetoʻe nō te nau taʻata faʻaroʻo ʻore. E terā ʻahu ʻanaʻana i tāpoʻi noa na ia rāua, ʻua moʻe roa ia. E nō te mea hoʻi, ʻaita e hinaʻaro i te haere ʻahu ʻore noa ra atu i mua i te Atua, ʻimi ihora i te rāveʻa nō te tāpoʻiraʻa i tō rāua tino. E hau atu te here e te hau ʻo tei ʻāpeʻe noa na ia rāua e tae roa mai i teie taime. ʻUa monohia mai ia e te hōʻē ʻāʻau faʻahapa, e te peʻapeʻa, e tae atoʻa atu i te manaʻonaʻoraʻa i tō rāua parau nō ananahi. E teie tō tātou nā metua mātāmua e haʻamata nei i te ʻite i te nātura mau o te hara o tā rāua i rave. E ʻua haʻamata ihora i te pari i tāna vahine, nō te faʻatearaʻa iāna, mā te ʻore noa e feruri, e te vaiiho atoʻa ra iāna ʻia faʻahemahia e te ʻōfī. E nō te tāmarūraʻa mai ia i tō rāua peʻapeʻa, ʻō mai roto i tō rāua feruriraʻa, e terā, e tae roa mai i teie taime nei, ʻua faʻaʻī rāua te mau maitaʻi atoʻa, e tiʻarohia paha iāna i te faʻaʻoreraʻa mai i te ʻōfatiraʻa ture hōʻē roa ra, e tā rāua faʻautuʻaraʻa, eʻita paha ia e ʻetaʻeta roa mai teie tā rāua e mataʻu nei. ʻĀreʻa ʻo Tātane, tei ʻoia e ʻoaʻoa nei nō tōna upoʻotiʻaraʻa. ʻUa tūraʻi te vahine i te ʻoreraʻa e tiʻaturi i te Atua. ʻUa tūraʻi i te manaʻonaʻoraʻa i tōna paʻari, e ʻua ʻōfati i tāna ture. E nā roto iāna, ʻua manuia atoʻa ʻoia i te haʻatoparaʻa ia Atamu. Terā rā, teie te fatu moʻa o te ture, e faʻaineine nei i te faʻaʻiteraʻa mai i te nau taʻata hara te hopeʻaraʻa nō tā rāua ʻōfatiraʻa i te ture, e ʻua fā mai ia ʻoia i roto i te ao. E i te taime rāua vai hara ʻore noa ai i roto i te moʻaraʻa, ʻua riro ei ʻoaʻoa rahi nō rāua te taime te Atua e haere mai ia rāua ra. I teie mahana nei rā, nō tō rāua mataʻu rahi, ʻua horo atu ra ʻo Atamu ʻo Eva e tāpuni rāua i roto i te tahi mau ʻāmaʻa rāʻau, meʻomeʻo roa ʻo Eva i roto i te ō. E i reira tō Iehova piʻiraʻa mai ia Atamu, mā te parauraʻa mai ē, tei hea ʻoe? ʻUa nā ʻō atu ra ʻoia, faʻaroʻo aʻera vau i tō reo i roto i te ō nei, mataʻu aʻera vau, ʻo vau i vai tahaʻa noa, tāpuni aʻenei au. ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia, nā vai ʻoe i faʻaʻite ē tē vai tahaʻa noa ra ʻoe? I ʻamu na ʻoe i tō te rāʻau tāʻu i parau atu iā ʻoe ē, ʻeiaha e ʻamu? Tenete pene 3, mai te ʻīrava 9 haere mai te ʻīrava 11. E ʻite taʻu faʻahou ia Atamu i te hunaraʻa, e tae atoʻa atu i te faʻatiʻaraʻa i te hara tāna i rave. Terā rā, ʻaita roa ʻoia i faʻaʻite i te hōʻē ʻāʻau tātarahapa. ʻUa tuʻu atu ra te hape i niʻa i tāna vahine, e i te hopeʻa, ʻua tae atu ra i niʻa i te Atua iho. Nā te vahine tā ʻoe i hōmai ei ʻāpiti nōʻu ra, i hōroʻa mai i tō taua rāʻau ra, ʻamu ihora vau. E teie i parau na ē, nō tōna here ia Eva, eʻita atoʻa ʻoia e auraro i te Atua, e tae atoʻa atu i te haʻamoʻe-roa-raʻa i tōna Parataito, e terā ora ʻoaʻoa mure ʻore, ʻaita e hōʻē noa aʻe taime i tapitapi nō te huriraʻa atu i te tumu nō te hara tāna i rave, i niʻa i tōna hoa, e i niʻa atoʻa i terā ʻo tei poiete iāna. Tē ʻite mai ra ia tātou te pūai rahi te ʻohiparaʻa mai te hara i niʻa i te taʻata. E i reira te Atua i te ui-atoʻa-raʻa atu i te vahine, e aha teie tā ʻoe i rave na? ʻUa nā ʻō atu ra te vahine ra, i haʻavare mai te ʻōfī iāʻu, ʻamu ihora vau. E aha hoʻi ʻoe i vaiiho ai iāna i te ōraʻa mai i Etene? Te mau faʻahaparaʻa ia e vai ra i roto i te ʻōtoheraʻa i hōroʻahia atu e Eva. ʻOia atoʻa nō Atamu, tei e huri atu nei i niʻa i te Atua te hape nō tō rāua faʻaora-ʻore-raʻa. Tē ʻite mai ra ia tātou teie huru nō te faʻatiʻaraʻa i te hōʻē ʻohipa tano ʻore i ravehia, nō ʻō mai ia i te metua nō te haʻavare. Te ʻohipa i orahia mai na e tō tātou nā metua mātāmua, i te taime hoʻi rāua i vaiiho ai Tātane i te haereraʻa mai i niʻa aʻe ia rāua. E te ʻohipa ʻua tāmau e te tupuraʻa mai te reira mahana mai, i roto i te mau tamariʻi a Atamu. Mā te ʻoreraʻa e faʻaʻite i te hara, ʻua tāmata i te faʻatiʻaraʻa iāna, nā roto i te huriraʻa atu te hapa i niʻa i tōna taʻata tupu, i niʻa i te huru o te oraraʻa, e tae i te hopeʻa, i niʻa roa i te Atua iho. E te tahi mau taime, ʻua tae atoʻa i te amuamuraʻa nō te mau maitaʻi tāna i hōroʻa mai. E i te reira taime tō te Atua hōroʻaraʻa atu i tāna faʻautuʻaraʻa i niʻa i te ʻōfī. ʻUa parau mai ra te Atua ra ʻo Iehova i taua ʻōfī ra, ʻia rahi roa tō ʻoe ʻino i tō te mau puaʻa atoʻa, e te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua nei, ʻo ʻoe i nā reira ra, e i raro tō aro e neʻe noa ai ʻoe, e ʻamu hoʻi ʻoe i te repo, e hope roa aʻe tō ʻoe puʻe mahana i tō oraraʻa na. Tenete pene 3 ʻīrava 14. E nō te mea hoʻi, ʻua faʻariro Tātane i te ʻōfī ei mauhaʻa nāna, e fāriʻi atoʻa ia ʻoia i te faʻautuʻaraʻa i tuʻuhia atu i niʻa i Tātane. I teie ʻanimara ʻo tei faʻahiahia-rahi-hia aʻe, e riro mai ʻoia ei ʻanimara faufau-roa-hia aʻe i roto i te mau ʻanimara atoʻa, riri te taʻata e te mau ʻanimara. E te piti ra nō te tuhaʻa o te faʻautuʻaraʻa e haere tiʻa mai i niʻa i Tātane iho, nā roto i te faʻaʻiteraʻa mai iāna tōna haʻamou-roa-raʻahia. E tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra ia ʻōrua, ʻo te vahine e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai. Nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. E i muri mai, teie tā Iehova i parau atu ia Eva: E faʻarahi au i tō māuiui tamariʻi ra, e fānau mai tā ʻoe tamariʻi mā te māuiui, e auraro ʻoe i tō tāne, e fatu ʻoia nō ʻoe. I te taime te Atua i poiete ia Eva, ʻua haʻafaʻaitoitohia ʻoia ia Atamu. ʻAhani rāua i tāmau i te auraroraʻa i te Atua, e te tāmauraʻa i te oraraʻa i roto i tāna ture nō te here, eʻita roa te ʻaifāitoraʻa tō rāua e faʻaea noa aʻe. ʻĀreʻa rā, nā roto i te hara i ō mai, ʻua fā atoʻa mai te au ʻore raʻa, e mai te reira taime mai, te tere maitaʻi raʻa i roto i te tāne e te vahine, e tauʻahia ia nā roto i te auraroraʻa, te tahi nō te tahi, o te nau taʻata i faʻaipoipohia. E ʻo Eva ia tei hara nā mua, nā roto i tāna faʻatearaʻa iāna i tāna tāne, ʻaita rātou i haʻapaʻo i te faʻaararaʻa a te Atua, e ʻua topa i roto i te herepata a te tāmataraʻa. E nā roto ia i tāna tāparauraʻa, i ʻōfati atoʻa ʻo Atamu i te ture. E nō teie tumu i tuʻuhia ai ʻoia i raro aʻe te mana o tāna tāne. ʻAhani te nūnaʻa hara tō tātou e tāmau nei i te auraroraʻa i te ture a te Atua, te faʻautuʻaraʻa nei, noa atu e hopeʻa nō te hara, e tauihia ia ei haʻamaitaʻiraʻa. E te tāne ia, ʻua faʻariro i te tiʻaraʻa nei ei rāveʻa nō te haʻavīraʻa i tāna vahine, i riro ai te oraraʻa nō te rahiraʻa i roto ia rātou ei mea peʻapeʻa mau. E i roto i tōna oraraʻa i te ō i ʻĒtene, ʻua ora mai nō Eva i te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa mau, i te pae o tāna tāne. Vahine peʻepeʻe, ʻo tē hinaʻaro ʻia mārama mai i te mau mea atoʻa. Mai tā tātou atoʻa mau Eva, i teie anotau tātou nei, ʻua ō mai i roto iāna te hōʻē huru teʻoteʻo riʻi, i te manaʻoraʻa ē, e ō atoʻa atu ʻoia i roto i te hōʻē oraraʻa teitei atu ā ʻo tei hōroʻahia mai iāna. E nā roto i tōna hinaʻaroraʻa e tāpapa i te hōʻē oraraʻa teitei atu ā, ʻua topa roa mai ʻoia i raro roa. Te ʻohipa atoʻa ia e tīaʻi mai i te mau vahine atoʻa, i te taime rātou e ʻore ai e rave maitaʻi i te mau ʻohipa atoʻa i tītauhia e rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E nā roto i tō rātou faʻaruʻeraʻa, terā tiʻaraʻa tō rātou, e i reira hoʻi rātou e haʻamaitaʻihia ai. ʻUa hinaʻaro e haere i te hōʻē vāhi e ʻita e tano nō rātou. Rave rahi e mau vahine ʻo tei faʻaruʻe tō rātou tiʻaraʻa tura mau e te hanahana. E ia ʻĀtamu, teie tā te Atua e parau atu. Nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻoe i te reo o tō vahine na, e ʻua ʻamu i tō te rāʻau i tāʻu i parau atu iā ʻoe, i te nāʻōraʻa atu ē, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i tō reira, ʻia ʻino roa te fenua iā ʻoe, e ʻamu ʻoe i tō reira, mā te ʻoto e hope roa aʻe tō ʻoe puʻe mahana i tō ʻoe nā oraraʻa. E tupu ia i te tātarāmoa, e te mōtuʻu nō ʻoe, e e ʻamu ʻoe i te rāʻau riʻi o te fenua nei. E ʻamu ʻoe i tā ʻoe māʻa, mā te hou i niʻa i tō rae, e hoʻi noa atu ʻoe i raro i te repo. Nō reira mai hoʻi ʻoe, e repo hoʻi ʻoe, e e hoʻi faʻahou atu ā ʻoe i te repo. Tenete pene 3, ʻīrava 17, haere mai te ʻīrava 19. Nō te mea e au tātou ʻia ʻite, ʻaita roa i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia ʻite te mau taʻata i noho i roto i te ō i ʻĒtene i te hara, ʻua hōroʻa mai te Atua nō rātou te mea maitaʻi roa aʻe, mā te tāpoʻiraʻa atu i te ʻino. E i teie taime nei rā, ʻua rave mai i tō terā rāʻau i ʻōpanihia, e tāmau ia rātou i te ʻamuraʻa i teie māʻa nei. ʻOia hoʻi ia, e tāmau i te oraraʻa e te hara, i te taʻatoʻaraʻa o tō rātou oraraʻa. E mai te reira taime mai, ʻua faʻaruru te taʻata i te mau tāmataraʻa atoʻa a Tātane. I terā ia nohoraʻa maitaʻi ʻo tei faʻataʻahia nō rātou, e fā mai te peʻapeʻa, te rohirohi i te mau mahana atoʻa, te māuruuru ʻore raʻa, te ʻoto, te māuiui rau, e ʻia tae i te hopeʻa, te pohe. E i tō te Atua poieteraʻa i te taʻata, ʻua tuʻu ʻoia iāna ei tāvana i teie fenua, e ʻua tuʻu i niʻa aʻe i te mau ʻanimara atoʻa. ʻA vai tāmau noa ʻo ʻĀtamu i raro aʻe i te arataʻiraʻa tō te raʻi. ʻUa vai te nātura i raro aʻe i tāna faʻatereraʻa. I teie taime nei rā, nō te mea ʻua taiva, e haʻamata atoʻa te mau ʻanimara i te faʻatāʻueʻue i tōna tiʻaraʻa. E te taʻatoʻaraʻa o te nātura, ʻo tei faʻaʻinohia, ʻua riro mai ia nōna e ʻite i te mau taime atoʻa, nō te hopeʻa, nō tōna ʻoreraʻa e auraro. ʻUa vaiiho ia te Atua i te ʻohipa i te tupuraʻa, i roto i tōna here fāito ʻore, nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata te nāturaraʻa moʻa o tāna ture, e te haʻapāpūraʻa iāna, nā roto i te ʻohipa i orahia e ana, te fifi nō te faʻatearaʻa i tāna ture, noa atu e mea iti roa, i te parau mau rā, i roto i te ao ʻohipa, e te peʻapeʻa o tā te taʻata e faʻaruru, tē vai atoʻa ra te parau nō te here. Nō te mea teie te hōʻē ʻohipa e au nō te arataʻiraʻa i te taʻata. Nō te mea nāna e ārai te tahi mau hiaʻai tano ʻore, mā te tautururaʻa iāna i te tiʻaʻauraʻa. Tei roto ia te parau nō te here, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te ʻiritiraʻa mai te taʻata, mai roto mai i te ʻino rahi e te pau o tā te hara e haʻatupu. E te faʻaararaʻa i hōroʻahia i tō tātou nā metua mātāmua, i te mahana ʻōrua e ʻamu ai, e pohe ʻōrua. ʻAita roa atu i parau, e pohe i terā iho ā taime, rāua i ʻōfati i te ture, mai terā rā mahana haere atu ai, ʻua topa mai te faʻautuʻaraʻa. E terā fafauraʻa i hōroʻahia ia rāua, nō te hōʻē ora mure ʻore, e vai ʻoia i te roaraʻa i tō rāua vairaʻa i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te ture a te Atua. I teie taime nei rā, ʻua ʻōfatihia teie ture nei, ʻua ʻere rāua i te ora mure ʻore. I terā hoʻi mahana i hara ai rāua nō te taime mātāmua, ʻua ō mai te pohe i roto i tō rāua oraraʻa. Terā rā, noa atu te faʻautuʻaraʻa nei, nehenehe rāua e tāmau i te oraraʻa, nā roto i tō rāua ʻamu-noa-raʻa i te māʻa nō te rāʻau o te ora. I te taime rā rāua e ʻere ai i te māʻa nei, e haʻamata tō rāua tino i te paruparu, tāpae roa atu ai i te ruhiruhiāraʻa faʻahope atu ai i te pohe. I roto rā i te tiʻaturiraʻa o Tātane, ʻia tāmau Atamu e ʻo Eva i te ʻamuraʻa i te māʻa nō te rāʻau o te ora, i te reira taime e tāmau rāua i te oraraʻa i roto i te peʻapeʻa. Maoti noa iho rā, i terā vaha taime, i hara ai te taʻata, ʻua tonohia mai ra te mau merahi nō te ʻōpaniraʻa ia rāua i te rāʻau nō te ora nei. Nō reira, ʻaita hōʻē mero nō te ʻutuāfare o Atamu, ʻoia hoʻi tāna mau tamariʻi, i ʻamu i te māʻa nō te rāʻau o te ora. E te tumu teie i teie mahana nei, ʻaita hōʻē taʻata hara i tāmau i te oraraʻa. Nō reira i teie mahana nei, nō te rahi o te ʻino e maniʻi mai nei i niʻa i te ao, nō te ʻino hara mātāmua i ravehia, rave rahi teie e parau nei, e ʻere roa atu, nō te hara i te haʻihaʻi roa, i ʻino roa e te ao nei, e ʻua ʻāfaʻi e tō rātou manaʻo i niʻa roa i te faʻahaparaʻa i te paʻari e te parautiʻa a te Atua. ʻAhani rātou e tuatāpapa nei i te uiraʻa i roto i tōna hōhonuraʻa, e ʻitehia e rātou tō rātou hape. Nō te mea i tōna poieteraʻa i te taʻata, ʻia au i tōna hōhoʻa, e ʻaita e hara, ʻua tītau iāna ʻia faʻaʻī i te fenua i te hōʻē nūnaʻa taʻata i te riʻi mai i te mau merahi. Nō reira i toro i te ʻihi te Atua i te fāriʻiraʻa ʻia faʻaʻīhia te fenua nei i te hōʻē nūnaʻa taʻata taiva i tāna mau ture. E teie te tumu ʻoia e au ʻia tuʻuhia i mua i te tāmataraʻa. Teie nei rā, te tāmataraʻa nei, e mea māmā roa e tāpaʻo faʻaʻite ia tātou, ʻeiaha noa te here o terā mana poiete, te ʻino atoʻa rā e fā mai nā roto i te taivaraʻa a te taʻata. E te tahi atoʻa pae, ʻahani ʻo Atamu i haʻamāmāhia mai tāna utuʻa. Rave rahi ā taʻata i muri mai e tāmau i te raveraʻa i te ʻino, mā te parauraʻa ē, ʻaita e peʻapeʻa, eʻita te Atua e taoʻa mai i te mau huru hara haʻihaʻi roa, ʻoia hoʻi te mau hara e parauhia nei i teie mahana, e hara māmā noa. ʻAita e ʻino tāna e haʻatupu mai. I te reira taime, ʻua tāmau te taʻata i te raveraʻa i te hara, mā te ʻore tō rātou faʻahapa ʻāʻau e paraparau ia rātou. E te tumu teie te Atua i haʻapāpū mai ai i tōna faufau rahi i te hara, noa atu e aha tōna faito. E i niʻa i te vāhi nei i hape ai ʻo Eva. Nō te mea, teie atoʻa tāna i manaʻo, nā roto i tōna ʻamuraʻa i te māʻa i ʻōpanihia, e te tūraʻi atoʻa ra i tāna tāne i te ʻamu atoʻa ra, ʻua huti mai ʻoia i roto i te ao nei te mau fifi huru rau atoʻa. ʻO vai te nehenehe e parau i terā taime tāmataraʻahia te mau hopeʻa riʻariʻa e fā mai nā roto noa i te hahiraʻa nei? Nō reira, i roto i te rahiraʻa taʻata e parau nei ē, ʻaita roa te ture a te Atua i mana faʻahou i teie mahana nei, rave rahi atoʻa teie e haʻapāpū nei, eʻita roa e tauʻahia i te auraro i te mau ture. ʻAhani vai te reira e hoa. E aha paʻi ia te tātararaʻa nō tō Atamu fāriʻiraʻa i te utuʻa nō te ʻōfatiraʻahia i te ture nei? Te hara i ravehia e tō tātou nā metua mātāmua, ʻua niniʻi mai i niʻa i te ao nei te hōʻē tirui nō te māuiui rahi e te taparahiraʻa taʻata. E ʻahani, ʻaita te here e te aroha o te Atua. Nō te hara mātāmua i ravehia, ʻua topa roa ia te taʻata i roto i te hōʻē feʻaʻaraʻa rahi, e ʻaita e hopeʻaraʻa. Nō reira, ʻeiaha te taʻata e haʻafaufaʻa ʻore i teie parau nei. Te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ia. I teie mahana nei, mai terā atoʻa taime i tuʻuhia mai te faʻautuʻaraʻa i niʻa i te metua mātāmua o te taʻata, e ʻore roa te ture a te Atua e nehenehe e ʻōfatihia, mā te ʻore e fāriʻi i te utuʻa. E i muri aʻe ia tō rāua hararaʻa, ʻua faʻarahi atu ra rāua, e ʻore roa rāua e nehenehe e noho faʻahou i ʻĒtene. E ʻua tāparu te Atua i te vaihoraʻa ia rāua i roto i te vāhi i reira rāua te ʻoaʻoaraʻa e te vai hara ʻore noa raʻa. I muri aʻe rāua fāriʻi, e ʻua ʻere rāua i te nohoraʻa ʻoaʻoa. E ʻua ʻeuhe ihora i te Atua, e tāpeʻa tāmau rāua i te auraroraʻa i tāna ture, e tae atu i te hopeʻa o tō rāua puʻe mahana. E terā tei pāhonohia atu ia rāua, ʻua ʻino roa tō ʻoe nāturaraʻa, nā roto i te faʻataʻeroraʻahia e te hara. E ʻua pau te hōʻē tuhaʻa o tō ʻōrua pūai nō te pātoʻiraʻa i te ʻino. Mai te taime haere atu ai, e riro ʻōrua ei tūtia ʻōhie i mua i te mau ʻaroraʻa a Tātane, mai tā ʻōrua hoʻi i ʻore nei ora, i te taime ʻōrua i vai hara ʻore noa ai, faʻahaehaʻa-roa-hia mā te ʻī i te hōʻē peʻapeʻa ʻo tei ʻore nehenehe e faito. ʻUa hiʻo atu ra ʻo Atamu e ʻo Eva nō te taime hopeʻa roa i teie nohoraʻa, i reira rāua i te ʻoaʻoaraʻa, e ʻua haere atu ra e ora i niʻa i te hōʻē fenua ʻo tei ʻino roa, e te reva i mūtaʻa ra, mea haumārū noa, i te mau taime atoʻa. I teie taime nei, ʻua tauiui noa ïa, e nō te pārururaʻa ia rāua i te toʻetoʻe rahi, e te paʻapaʻatoʻa o te mahana, ʻua hōroʻa atu ra te Atua, i roto i tōna here, te hōʻē ʻahu nō rāua, hāmani ai te ʻiri ʻanimara. E i tō rāua ïa ʻiteraʻa nō te taime mātāmua, te hōʻē tiare i te ʻoriorioraʻa, e te hōʻē rauʻere rāʻau i te marōraʻa, e tāpaʻo hoʻi teie, e ʻua ʻino te nātura. ʻUa haʻatupu i roto ia rāua te hōʻē peʻapeʻa rahi. Mai tā tātou atoʻa e peʻapeʻa nei i teie mahana, i te taime te hoʻo tā tātou i here, ravehia atu e te pohe. ʻOia atoʻa te taime rāua i ʻite ai te tumu rāʻau i te marōraʻa, e te faʻaruʻeraʻa i tōna mau rauʻere, ʻua ō mai te mataʻu i roto ia rāua. Nō te mea, te faʻautuʻaraʻa tā te Atua, ʻaita i faʻaea noa mai i niʻa noa ia rāua, ʻua haere roa rā i niʻa i te mau mea ora atoʻa, ʻāreʻa rā nō te nohoraʻa, i reira hoʻi rāua i te ʻoaʻoaraʻa. E te taime nei, ʻua ʻōpanihia te taʻata, ʻua vai noa mai i niʻa i te fenua, nō te hōʻē tau roa, e te mau taʻata mātāmua ïa, i roto i te hara, ʻua mātaʻitaʻi noa atu ïa i te ō i ʻEtene, mai te ātea atu. E i mua i te ʻūputa nō teie ō, ʻo tei ʻōpanihia mai te taʻata, i raro aʻe i te tīaʻiraʻa a te mau merahi, e i reira hoʻi te hana nō te Atua e faʻaʻitehia mai ai. ʻUa haere mau ʻĀtamu e tāna mau tamariʻi i teie vāhi nei, nō te haʻamoriraʻa i terā mana poiete, e te faʻaʻāpīraʻa i tā rātou auraroraʻa iāna. E i muri roa mai ïa, i te taime te ʻino e pūʻohu ai tō te ao atoʻa, ʻua fā mai te hōʻē tirui, e nā terā ïa rima i haʻamau mai te ō i ʻEtene, i rite atu iāna, mai niʻa atu i te fenua. Terā rā, tē vai ra te mahana e faʻahoʻihia mai teie ō, i roto rā i te hōʻē faito hanahana atu ā. I te taime e haʻamauhia ai te hōʻē raʻi ʻāpī, e te hōʻē fenua ʻāpī, ʻApotarupo pene 2, ʻīrava 7. E i te reira ïa taime, ʻo rātou atoʻa ʻo tei haʻapaʻo i te ture a te Atua, e ʻoaʻoa ïa i te fāriʻiraʻa i te ora mure ʻore, i raro aʻe i te marumaru nō te rāʻau o te ora, i te tau ïa a muri noa atu. Te mau nūnaʻa atoʻa i ora i roto i te mau ao, ʻo tei ʻore i tauʻahia e te hara, e ʻite ïa rātou, i roto i te ō i ʻEtene, i faʻaʻāpīhia te hōʻē tuhaʻa nō te poieteraʻa a te Atua, hou te hara e ō mai ai, e hōhoʻa atoʻa hoʻi nō te riroraʻa mai te ao nei, ʻahani te taʻata i tāmau i te ʻāpitiraʻa atu i roto i te hanahana nō te ʻohiparaʻa a te mana poiete.